قم للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتلي فينا أستاذنا، إننا نهدي المديح لكم فيض الينابيع والتوجيه تسري. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أبنائي في قناتنا دروس تدعيمية لجميع المواد. سنقوم اليوم بدرس في اللغة الفرنسية صفحة 58-59 تحت عنوان Quand je serai grand. إذن أبنائي افتحوا كتاب الفرنسية صفحة باج 58-59 Quand je serai grand. إذن ماذا تلاحظون في الصورة؟ والأسئلة. Quand je serai grand. السؤال الأول يقول Regarde le dessin. Dis où sont les élèves. Que font-ils. يعني أين هم التلاميذ وماذا يفعلون. إذن dis où sont les élèves. Les élèves dans la caserne des pompiers. إذن الأطفال في مركز الحماية المدنية. Que font-ils. يعني لماذا هم هناك. Pour écoute les conseils du pompier. لأجل سماع نصائح رجل الحماية المدنية. إذا ننتقل الآن إلى السؤال الثاني. Ta ou ton camarade montre le numéro. Tu dis le mot. يعني انظر إلى الأرقام التي في الصورة رقم 1 2 3 ثم رقم العبارة التي تدل عليها. مثلا la caserne des pompiers. أي رقم 1 أم 2 أم 3. إذا la caserne des pompiers هي رقم 1. la tenue de pompier. la tenue de pompier هي رقم 2 هو لباس الحماية المدنية. le camion de pompier هو رقم 3 هي شاحنة الحماية المدنية. إذن j'écoute et je réponds. écoute le dialogue puis réponds. يعني اسمع إلى الحوار ثم أجب عن الأسئلة التالية. إذن سوف أقرأ عليكم الحوار. Quand je serai grand. Le maître. Les enfants. Qu'est-ce qu'un tremblement de terre. Yassine. Oh, ce sont des secousses très fortes du sol. Youssef. Les maisons sont secouées, parfois détruites, c'est terrible. Nariman. Monsieur, c'est une catastrophe naturelle, c'est ça? Le maître. Oui, Nariman. Écoutons maintenant les conseils du pompier. Le pompier. Il ne faut pas paniquer. Nariman. Qu'est-ce que tu dois faire? Le pompier. Par exemple, tu te couches sur une table solide. Yassine. J'allume l'électricité? Le pompier. Non, tu attends les secours, les pompiers et les médecins. Youssef. Moi, je me cacherai derrière un réfrigérateur. Le pompier. Non, tu t'éloignes du réfrigérateur et du four. Le maître. Après un tremblement de terre, il faut faire vite pour trouver les victimes. Massinissa. Quand je serai grand, je serai pompier pour aider les gens. Nariman. Moi, je serai infirmier pour soigner les blessés. إذن أبنائي هذا هو الحوار الذي جرى بين الأطفال ورجل الحماية المدنية والمعلم. إذن سنعود إلى الأسئلة. A. Que demande le maître aux élèves. يعني ماذا طلب المعلم من الأطفال. لاحظوا معي في النص. أجيبي سارة عن السؤال. Écoutons maintenant les conseils du pompier. نعم هذه هي الإجابة الصحيحة. Le maître demande aux élèves à écouter les conseils du pompier. إذا ننتقل إلى سؤال B. Qu'est-ce qui se passe pendant un tremblement de terre. يعني ماذا يحدث عند حدوث الزلزال. إذا سارة أعطينا الجواب على هذا السؤال. Pendant un tremblement de terre, les murs de l'immeuble bougent et les vitres se brisent, le sol s'ouvre. نعم هذا صحيح. إذن معناه أنه عند الهزة الأرضية يتحرك جدران المباني وتنشق الأرض
وتنشق الأرض وينكسر الزجاج. إذن ننتقل إلى الصفحة الموالية. التمرين الثاني réécoute le dialogue puis réponds، يعني أعد قراءة النص، أعد سماع النص من الفيديو ثم أجب عن الأسئلة التالية. Comment t'appelle-t-on cet événement؟ يعني ماذا تسمى هذه الظاهرة؟ إذن تسمى هذه الظاهرة بالزلزال. إذن cet événement est un tremblement de terre. الآن سؤال B. Qui donne des conseils aux élèves؟ يعني من الذي يعطي النصائح إلى التلاميذ؟ أجيبي سارة على السؤال التالي. C'est le pompier qui donne les conseils aux élèves. نعم صحيح. ننتقل الآن إلى التمرين الثالث. Dis vrai ou faux puis corrige ce qui est faux، يعني أجب بصحيح أو خطأ ثم صحح الخطأ. إذن suite un tremblement de terre، يعني بعد الهزة الأرضية. A. Attendre des secours. B. Le médecin ne soigne pas les blessés. C. Il n'y a pas de forte secousse du sol. D. Il ne faut pas panique. E. Il se cache derrière le réfrigérateur. A. On attend le secours، يعني انتظر النجدة. Le médecin ne soigne pas les blessés، يعني الأطباء لا يداوون المصابين. C. Il n'y a pas de forte secousse du sol، ليس لديه قوة اهتزاز كبيرة بالنسبة للزلزال. Il ne faut pas panique، يعني يجب أن لا نخاف ونفقد السيطرة على تصرفاتنا. Il faut se cache derrière le réfrigérateur، يعني أستطيع أن أختبئ وراء الثلاجة. إذن A صحيح، انتظروا النجدة. B faux. لماذا faux؟ لأنه les médecins ne soignent pas les blessés. لا، les médecins soignent les blessés، يداوون الجرحى. C'est faux. Il n'y a pas de forte secousse du sol، يعني faux. Il y a de fortes secousses du sol. D. Il ne faut pas panique، هذه صحيحة. E خاطئة. إذن il ne faut pas cacher derrière le réfrigérateur. تمرين رقم 4 réécoute le dialogue puis réponds، يعني استمع إلى الحوار ثم أجب. Que fait-il faire après un tremblement de terre؟ ماذا تفعل بعد الهزة الأرضية؟ الجواب هو après un tremblement de terre il faut faire vite pour sauver les victimes. Il faut faire vite pour sauver les victimes. السؤال الثاني B. Que feront Yassine, Nariman et Massinissa quand ils seront grands؟ يعني عندما يكبرون ماذا سيصيرون؟ إذن Massinissa sera un pompier pour aider les gens. Nariman sera infirmière pour soigner les blessés. Voilà. يعني يريد أن يصير ماسينيسا رجل الحماية المدنية ونريمان ممرضة. Et Yassine sera médecin pour soigner les blessés. إذن وياسين يريد أن يكون طبيب ليداوي المصابين. التمرين رقم 5 trouve les phrases du dialogue qui correspondent aux images، يعني أوجد جملا من الحوار التي تعبر عن الصور التالية. لاحظوا معي الصورة الأولى صورة ثلاجة، صورة مطبخة، وتختبئ الطفلة تحت الطاولة، ويجب علينا أن لا نشعل الكهرباء. إذن الجملة الأولى Tu s'éloignes du réfrigérateur et du four. ابتعد عن المطبخ وعن الثلاجة. الصورة الثانية Tu te couches sous une table solide. اختبئ تحت طاولة متينة. والصورة الأخيرة Je n'allume pas l'électricité. لا أشعل الكهرباء. Je m'exprime. À toi maintenant. رقم 6 Avec ton camarade, regarde le dessin puis dites qui aide les victimes. من الذي يساعد المصابين؟ Comment font-ils؟ كيف يفعل ذلك؟ Comment font-ils؟ Les victimes, voilà, les victimes. Un médecin, un soldat, un pompier, soigner, sauver, chercher, les blessés. نكون جمل بهذه الكلمات. الجملة الأولى Les médecins soignent les blessés، يعني الأطباء يداوون المرضى. الجملة الثانية Les pompiers sauvent
les victimes. Les pompiers sauvent les victimes. الجملة الثالثة les soldats cherchent des victimes. يبحثون عن المصابين. والثانية les pompiers يساعدون المصابين. إذن هذه الجمل. وبهذا نكون أنهينا درس اليوم. شكرا أبنائي على المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قم للمعلم تبجيلا وقف أدبا، إن المعلم تاج يعتني فينا. أستاذنا إننا نهدي المديح لكم، فيض الينابيع والتوجيه تسقينا.